Hi everyone, welcome to Maybe Be. I'm May, and today we're going to be reacting to Love Sea episode 4. I'm loving it so far. It's so cute. I love the couple. They have such great chemistry. The little noise in the background, the little sound effects. Oh, they're so cute. And so anyway, so the story is about Rock, who's a writer who's been sent to this island to take inspiration for his BL novel On the Sea. His friends paid this guy, Mook, to take care of him, and he's been taking care of him. But Rock has been paying him to take care of him because he can't write sex scenes without having sex. So there's so much chemistry between the two. And also, I was not expecting it to be so explicit. And so anyway, so we do know about trauma between the two. So there's Mood who's been kicked out of 15, but he's been making a name for himself on the island. He's been doing great. He does all kinds of jobs for, he's been promoting the island and so on, saves the coral reef and things like that. So it's great. And then there's Rock instead, who his parents were a sugar mommy and sugar baby, and so the mother was completely obsessed with his father, but he just wanted money, obviously. And when the relationship was going great, she got pregnant and she named her daughter Gift because it was a gift from him. But when the relationship was going down, she had him, and he was called Must Love because she's like, you must love me. So kind of difficult. Also because they just now started like this sugar baby and sugar daddy kind of relationship, and it's weird because it's like, dude, really? Like you've seen what happens, right? So but Mook's completely in love with him, so he's like doing everything. And now it's coming to an end, so Rock's got to go back, and Mook did ask him to stay, but Mook, the assistant, said no, you're busy, so he can't stay. But I do know from the video for the next episode and from the song title that he does go to Bangkok to meet him, so hopefully. And so we have V, who's Rock's friend and an actress, and Mook, who's Rock's assistant. There's a relationship going on between them right now. They're like fake girlfriends because they want to bring away the rumors that V is sleeping to get the roles and whatever. Then there's Palm, the village idiot, with Matt's assistant, where Moot's assistant. All right, and he's been like promoting Moot, like telling everybody like, treasure of the island, everybody wants to sleep with them, kind of thing. Whatever. And then we know of Connor and Com. They're the friends that sent Rock over to the island and paying Moot to take care of him. And then we do know Rock has a sister who has a daughter, Mina. And Mina saw her grandfather at school, so he wants something. And the mother was completely freaked out when she was talking to Rock. And Rock's like, it's fine, just call me, I'll deal with it. Just have him call me and I'll deal with them. And she's like, but you're more terrified of him. And so I'm like, but okay. I'm kidding. Sorry, I'm okay. Okay, let's just see what happens in the next episode. I'm just like worried. Okay, episode 4. คุณบอกว่าความรักเป็นเรื่องมโนผมมันผู้ชายขี้มโนแค่ตอนที่คุณอยู่บนเกาะนี้ก็ลองซื้อผมดูก่อนสินายจะให้ฉันซื้อความรักเหรอพี่ไปคิดเรื่องข่าวเช้ามาแล้วก็เลยจะขอความช่วยเหลือแล้วมึงจะช่วยอะไรพี่ได้อ่ะเราเป็นแฟนกันไหมมาเลยนี้ฉันกลับแล้ว Notice all the love bites all over him. ผมสัญญา Getting hot chocolate all over อย่า me. ทำตามที่คุณขอทุกอย่างอยู่กับผมนะครับ That made me cry so bad. After when I hung up, oh my gosh, guys, like, oh my god. Don't start though. Start getting emotional. I didn't even start. Come on! So Nong meant younger brother, and P meant older brother. So. ไอ้แขกสุดหล่อของเองอะเขาเช็คเอาท์วันนี้เหรอวะรู้ได้ไงวะพี่พอพี่ไปเช็คมาพี่เห็นเขาบุ๊กไว้ถึงแค่เมื่อคืน
ตามนั้นแหละ เสียดายว่ะเพราะเขาอะโคตรหนัก Of course, you know, he's got money, so why not? He's been paying him all kinds of things. เอา Packing away. Yeah, you're gonna miss him. ทุกการพบเจอ ย่อมมีวันจากลา It's a sad thing to think about, but oh, ไปเลยไหมครับ in his face, he does this. Oh gosh. นี่มันอะไรกัน Where does this กระ car เป๋า come คุณไง from? ส่งปุ๊บลืมปั๊บเลยเหรอคุณ ไม่ใช่โว้ยฉันหมายถึงไอ้เนี่ย Oh, I mean product placement, true, but really? ไหนบอกว่าไม่มีรถกระบะไง ผมไม่บอกคุณตอนไหน ก็นายเอาซาเล้งมารับฉัน พาฉันขี่มอ No. You know, to be fair, I don't remember he actually said if he didn't have it. He showed up with a motorcycle and he said that everybody around drove in a motorcycle and that there wouldn't any Ubers to get around, so he was the only way to go around. But I don't think he ever said that he didn't have a car, which would make sense. But then again, I mean, at least somebody in the town had to have it because the boats need to be towed, right? Because again, I lived by the sea, you know, there's always the trucks bringing the boats wherever they need to be. So yeah, like someone has to have a car. I mean, it looks like a nice car, yeah, but I mean, product placement aside, but right? He didn't say it, but now he's like, you could have come pick me up. What the love it. รอบเกาะยังไม่เคยเห็นหน้าไอ้รถเวนนี่เลยสักครั้งหนึ่งอะ แล้วผมเคยพูดเหรอ ว่ามีรถกระบะ คันเนี้ย See, มาไว้ลาก told เรื you อ about the boats. คุณเป็นเรือหรือไงต้องเอามาลากเนี่ย The little sound effects. เอานะคุณ คุณคงไม่อยากโกรธผมส่งท้ายหรอก Oh. คุณต้องรักคงไม่ใจร้ายขนาดนั้น I'm not ready for him to leave. ฉันขอโทษที่รักษาสัญญาไม่ได้ Right? ผมเข้าใจ ไม่เป็นไรหรอกคุณ ผมก็อยู่นะ ตอนคุณต้องหาผู้ช่วยก็ขออยู่ต่อ แต่ว่าก็ว่าเดี๋ยวคุณ ผู้ช่วยคุณนี่เสียงดังจังเลยนะ Was she crying? หนำอยู่ห่างๆคุณไม่ยินเลยก็ไม่ได้ แต่ฉันรับปากไว้แล้ว ช่างมันเถอะคุณ ผมชินละ Come on, Mood. Don't make me sad. The anxiety. Barely started. พี่ I'm ถามอีก alright. ทีพี่เลือกวันกลับได้ไหม ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ก็คือไม่ได้ พี่รักต้องกลับมาวันนี้ แต่ว่า พี่รักฟังมุกนะ พรุ่งนี้พี่มีประชุม พี่รักจะกลับมาวันนี้ใช่ไหม ใช่ไหม พี่ไม่ลืมใช่ไหมว่าพรุ่งนี้พี่มีประชุมกับเอเจนซี่ I get it, but at the same time, พี่รัก really? นะเพราะตั้งแต่เดือนที่แล้วว่าจะบินมาไทย พี่รักเป็นคนบอกเองว่าไปได้อ่ะ พี่รักจะเทมุกแบบนี้ไม่ได้นะ อีกอย่างพี่ไม่ลืมใช่ไหมว่าเขาเพิ่งขายลิขสิทธิ์ให้พี่แปลเป็นภาษาญี่ปุ่นกับสเปนอ่ะ แล้วเขาจะคุยเรื่องที่เวียดนามกำลังจะซื้อนิยายไปทำเว็บซีรีส์ด้วย พี่รักต้องไปนะมุกขอร้องล่ะนะ นี่ร้องไห้เหรอ ไม่ได้ร้อง Sounded like she's crying a little bit. แต่ถ้าพี่
แค่กลับไปก็พอใช่ไหม มุกรักพี่มากที่สุดเลย แค่นี้นะ พี่รักกำลังจะขึ้นเรือใช่ไหมเดี๋ยวมุกไปรับที่ ไม่ลืมอะไรใช่ไหมคุณ Is he paying him? ค่าบริการนาย How many zeros was that? No. Damn it. I think I'd spell it right. I can't even get my currency right. GBP, right? In pounds. Just do it easier. I'm dyslexic, so sometimes the words get like mixed up in my head. So it's GBP or GPB. I know there's a G in front of it. That's 112. Really? Oh no, wait, there's a zero missing. Right? There you go. That makes more sense. It's okay. Cool. ทิปหนาขนาดนี้ ครั้งหน้าใช้บริการใหม่ได้นะครับ ฉันคงไม่กลับมาเหยียบเกาะนี้แล้ว Don't say that. Come on. You know, if they end up getting together, it kind of like you definitely won't be back on that island because that guy lives there. Like the sea is everything to him. Like, where is Bangkok? Is it on the sea? Oh God, there's so many. Why are there such long names? I mean, there's, yeah, it's in the Gulf, not like the sea, but the Gulf area. Yeah, so the right at the arch of the Gulf. Okay, so he would still get it, but the island is everything to him, you know? So obviously he's going to come back and he can ride anywhere. So it doesn't really matter. So they would be moving there, right? Okay, never mind. Let's not เรา spiral. บังคับมานี่ ผมยังจำวันแรกที่เจอหน้าคุณได้อยู่เลย Didn't want to show up. เชิดคอแบบนี้เลย แต่เชิดคอมากนะครับ แต่ปวดคอ ผมเป็นห่วง You're so sweet. ไม่ต้องมาเป็นห่วงฉันหรอก ห่วงตัวเองเหอะ แล้วก็กินข้าวเช้าด้วยนะครับ เดี๋ยวเป็นโรคกระเพาะ Yeah, that's, เป็นหมอเลย you don't think about it, but I skip breakfast all the time. And I think I had it today. I'm pretty sure I did. But yeah, I forget to eat a lot, and that does cause problems, you know. So eat your breakfast. Like, you know, most people are like, oh, just a cup of coffee. No, you got to put something in your stomach because then it starts to gurgle. And yeah, gastritis, not fun. ที่สำคัญ อย่านอนเช้ามากนะครับ แก่แล้ว เดี๋ยวหน้าเหี่ยวเลยนะ I just called them old. เฮ้ย Just called them old. Now I'm curious. How old are they? Like, okay. Love, see, characters, age. Tongrat played by Pete is 30 years old. Okay. And Mahasamu played by Ford is 20. One's 30 and one's 20. Like 20. God. 20? This guy's just out of high school. I mean, like, I don't know if he went to high school because of being kicked out and all of that, but this guy's just out of high school. I mean, no, to be fair, hold on. Because I know in the U.S. there's only 12 years of school. You get 5 elementary, 3 middle, and 4 high school, except for some places
where they do like 6 years of elementary school and 2 of middle school, and then 4 of high school. I know in Japan it's 12 years, even though it's split up differently, 6 years, 3 years, and 3 years. And then, I don't know about much of the other places, but in Italy, you're literally just out of high school, because we have 13 years of school. We have 5 elementary, 3 middle school, and 5 years of high school. And it's 5 years of high school because we do college and high school together. So you come out of it and you're already like ready to go to work. And it's not a general high school. You have to go to whichever city is holding the kind of school you want to go to. If you want to go to hospitality, if you want to go the scientific usually means that you will have to go to further education because it's on math and science. So for doctors, mathematicians, science, all those kind of things. You have things like ragioneria, economia generale, you're talking about business. And then you have linguistics, touristic, psychopedagogical for psychology. And then, you have your artistic and your professional. So, you have all of those schools. You got to go and find the one that you want to do. For example, for my brother, he was like graphic design, so the artistic. And because when we moved around, not all of the cities had the artistic. He just kept traveling to them. And at one point, we were like in one region, and he was traveling with a train to the other, in another region every day just to go. And then my sister wanted to do fashion design, so she was doing one, and she was actually staying at dorms with the nuns in Rome, so she could do that school, and then she would come back in the weekend, and so on. For me, I just went to whatever high school was nearest. So I've done the linguistic, I've done ragioneria, economia generale, touristic. I did not do the scientific, the hospitality. I kind of did the artistic, but it wasn't because economia generale was in the same school. So my brother and I was going to school in the same school, just different courses. And then I didn't do the classic because I was like, classic literature, like seriously, like, because the classic is, you go to that. We already had to learn French, English, Italian, and Latin. Like those are courses you have to take. I really didn't want to add ancient Greek, not even Greek, but just ancient Greek to that. So I was like, no. Technically, I did magistrale as well, which is teachers, and mainly because the linguistic was part of it. And I ended up graduating with ragioneria, which is business. And so, yeah, so you come out of it, you're like 19 to 20 years old, because it goes very far into the summer. So you're looking at almost August. By the end of it, when you do the final exam, it's a huge final exam. You got to do the writing, and then the verbal one, and which they can ask you anything that you learned in the last 5 years. It could be like, what is this chapter of Promessi Sposi? And you're like, oh shit, like this one chapter. How do I remember chapter numbers? And then, or it could be like, translate this phrase in French. And you're like, ugh. And and then you have your thesis and everything. So that goes all the way, like most of your summer. So you come out of it, you're like 19 to 20. So he's just like out of high school. He's just a kid. Like, he's just a kid. Oh, I mean, 10 years age difference, it's fine. I do think when it gets more than 10 years, it's just kind of like you have to be older to be able to do more than 10 years of that. When you're in your 20s and your 30s, that's fine. But like if you're doing like more, then yeah, obviously. But yeah, so I mean, he's just a kid. He's calling him old. To be fair, the moment you turn 30, it's like all of a sudden your body's like, bye. And you're like, what the? I mean, my one of my colleagues, it was like, he didn't believe it, my ex-colleagues, and he was like, he was like, nah, it's not like that. And I was like, no, when you turn 30, all of a sudden your body doesn't do the same things you were doing before. He was like, no, it's fine. So, he went to a festival one weekend and it was great. And then he turned 30 and he went to a festival and he came back going like, oh my God, like for real, like your body just does not handle anything anymore. You can hear the creaks everywhere. I was like, told you. Okay, I'm getting old. All right. And side quested. I am so sorry, guys. We're going to go back to it. ไอ้บ้า ไอ้เวรมหาสมุทร
calling him old. He's just a ต้ kid. องรัก He calls him Kung all the time. What does that mean? Yeah, I should have actually put something like the death of a king. What? King Kung the little Mike. What is this? Kung in Thai. Polite, commonly used honorific title similar to Mr., Mrs., or Miss. Calls him Mr.? Really? I feel like it's a... Okay, anyway, stop side questing. Sorry, guys, I'm getting distracted. It's just I don't want to take the angst. I'm not ready for it. Product placement. ฉันจะกลับแล้ว เดี๋ยวผมถือกระเป๋าให้ ไปเป็นแสนเลยนี่ Like if his laptop is anywhere near as worth as Bangchan, yeah. I mean, if Bangchan ever loses that laptop, it's the end. Like it's the end. Oh my gosh. Please never lose it. Please never break down. Oh my gosh, I'm so scared. Anyway, so yeah, because his work is on that laptop, so obviously, like, okay. Anyway, sorry, I'm really sorry, guys. I'll stop. ไม่มาเหรอคุณ คุณต้องรัก อะไร คุณต้องรัก มา ผมจะไม่ลืมเรื่องของเราเลย Don't say goodbye. Don't say goodbye. Don't say. Oh gosh, thanks. ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ทำไมนายชื่อมหาสมุทรอะแปลก ก็ชื่อเราจะได้คล้องจองกันมั้ง ตกภาษาไทยปะเนี่ She ย feel Thai. เอา I แล้ว love ข that. อง ก็ต้องรักมาสมุทร เพอเจอร์ไร้สาระ คุณต้องรักมหาสมุทร I keep repeating it. คุณต้องรักผม Ask him to stay. Take him with you. Take him with you. Oh my god. เท่าไหร่ ครับ ฉันถามว่าเท่าไหร่ คุณรู้อยู่แล้ว Stop playing with คอร์ส him. ดำน้ำเพเวทผมราคาเท่าไหร่ เท่าเดิมนะครับ ไม่ใช่เว้ย ฉันถามว่าต้องจ่ายเท่าไหร่ถ้าพาในกลับกรุงเทพด้วยอะ Although, wait. I know I'm getting excited here, but I feel like it's the middle of summer. Like, this is the season where he makes money. I mean, I know he's making a lot of money, like with him, but at the same time, his business brings business to other businesses, you know? It's like, we one time we lived in the States, and then we decided to go back to Italy and get this little hotel in the middle of like a small town. And, you know, it was full from the very first day, and all of a sudden the town was like, oh my God, there's so many people. And, you know, all of our guests would go to the shops and the coffee bars and everything. And so all of a sudden the business was booming to that little town. So it makes a difference when you have one business that brings other businesses, you know, because then when you chat and you start promoting somebody else and so on, and you kind of talk with each, you know, of the local places, you know, what are you offering? What can I tell my guests? You know, are you doing any packages? Like, you know, if you have a vineyard, hey, you know, do you do any tastings or anything like that? And we can kind of work a package in and so on. So it works really well. That's what he's doing.
with his friends. You know, he's paying them to talk about him, and that's what Palm is doing. But Palm is doing it in a weird way. But that's basically what happened. So you don't want him to go because he's like the main attraction, because he's like the treasure of the island, right? Look at his his eyes are so intense. คิดดีแล้วเหรอครับ บอกมาสิว่า His เท่าไหร่ name and price. Oh, he's so desperate. He's all like, haha, got you. ค่าตัวมัน I can afford it. ฉันจ่ายไว้ He said it once, but เชื่อว่าคุณจ่ายไป I mean, like, look at that angle. That looks really good with him with the hair and oh my gosh. แต่ถ้าไม่อยากลา ก็แค่จ่าย Just finally gonna take him home with you. สิ้นเรื่อง If you've got the money, lucky you. So now they gotta go and wait for Mook to get everything, park his car and whatever. Oh my gosh, they're going together. Oh, I'm so happy. I'm so happy. Oh, they're sitting romantically on the boat from seaside to skyline. Oh my gosh. Alright, I'm getting too hyper. I'm way too hyper at the moment. Airport. พี่รักกลับมาแล้วเว้ย perfect Hold up a second. No. Wait. It's just, someone's got to explain this to me. How small is this airport? This is Bangkok. This is the capital. Like, you know, how could you just be sitting in the car, in the parking lot, at the airport and be like, I'm just waiting for him? Like, who's going to find you? Like, the last time I had one of my cousins pick us up at the airport, usually it was only my mom that would come and pick us up. So we always have the same spot that we like, this is where it is. So, you know, because it would come like twice a year. But the last time, we had a cousin pick us up, and man, it took us an hour. Like, where are you? I'm passing by. I'm in the red car. Oh my God, you're a red car. Which parking lot? Is it D? We are in front of D. Well, I ain't seen you. And then like, are you sure? Like, are you on the other side of the building? Like, where are you? Like it's ridiculous how hard it is to find somebody at the airport when you're not the one inside waiting for them to come out and be like, oh, I can see them. Because that's what my parents used to do. But like, instead of like finding the car randomly parked somewhere, like when is that gonna, and then you're holding a cup of coffee. Obviously either that's frozen, that's a cold coffee, didn't look like a cold coffee cup, or how long have you been sitting there? Like, and then you had to have gone in to get the coffee, because it's not like there's a coffee shop near the parking lot, because the parking lots are so damn big. Like, okay, now I'm sparring again. Sorry, guys. He's just gonna show up and like, here's this guy. พี่รัก มุก Like, this is this guy. He's coming with me. I brought back a souvenir. He's like, huh? Oh my God. Just literally like, I brought him back. It's my souvenir. I'm eating my hair. Such a cute outfit she's got on. They don't get along. She's like, who is this dude? ห้องคุณต้องรักอยู่ชั้นไหนครับ ชั้น 3 เฮ้ย นี่ นายจะทำอะไรอ่ะ จะไปนอนครับ คุณต้องรักเหนื่อยแล้ว พี่รักเหนื่อยก็ให้พี่รักไปนอน คุณจะตามพี่รักขึ้นไปทำไม Because that's what he's there ต้องนอน for. คุณต้องรักสิครับ Duh. ไม่ได้ What do you mean no? What's the point of him there? เฮ้ย ไม่ได้ เฮ้ย คุณห้ามขึ้นไปห้องของพี่รัก ทำไมครับ ฉันไม่ไว้ใจคุณค่ะ มุก ปล่อยเขา
ก็ไม่รู้มุกจะปล่อยให้เขาเข้าห้องง่ายๆได้ไงคะ ก็ถ้าเกิดเขาไม่ได้เข้าตอนเนี้ย สุดท้ายแล้วอ่ะเขาก็ได้เข้าห้องพี่อยู่ดี พี่รัก ก็จริงไหมล่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้เข้าห้องพี่เนี่ยแล้วจะมีเซ็กกันได้ไง พี่ต้องรัก He's like, I don't need to know that. โอ๊ย มุกพี่ซื้อมาแล้วอ่ะ ก็ต้องใช้ให้คุ้มสิ คุณต้องรักก็พูดถูกนะครับ ถ้าไม่ให้ขึ้นห้องเนี่ย จะให้เอากันตรงนี้เหรอครับ แต่จริงๆผมก็ไม่ได้ติดอะไร I just kind of figures like, I don't think he's got a problem with it. ทำงานที่โหบขัน จะบ้าเหรอ เฮ้ยจะทำอะไรอ่ะ เฮ้ย อ้าวดึกแล้วกลับได้แล้ว พี่รักอย่าพึ่งแต่ว่ายังคุยไม่จบเลยเฮ้ย หรืออยากเห็นพี่เอากัน He's like, no, no, no. กลับได้แล้ว ดึกแล้วนะ นี่กี่โมงละหืม And so ถ้าไม่ just กลับ go. พี่จะเทงานประชุม No. ไม่ได้นะนันห้ามเด็ดขาดเลยนะ พี่รักจะเทงานไหนก็ได้ แต่ไม่ใช่งานนี้ เพราะงั้นกลับไปได้แล้ว โมกรู้ใช่ไหมว่าถ้าพี่นอนไม่พอเนี่ยแล้วถ้าเกิดพี่ตื่นสายขึ้นมาเนี่ย จะเป็นยังไง แต่ว่า ไม่มีแต่ เฮ้ย ไป อย่าพึ่งพี่รักยังคุยไม่จบเลย He's like, bye. เดี๋ยว กลับได้แล้ว พี่รักถ้าเขามีอะไรแบบโอ๊ยถ้ามีอะไรติดมาด้วย Like an อะ STD? หมายถึงโรคติดต่อนะ ที่มุกพูดมาก็มีเหตุผล That is true. Always one ไหน check. You can trust all you want, but have it checked. งั้นพรุ่งนี้มุกก็พามหาสมุดไปตรวจ Knew it. โอ้ยหูจะแตกคือง่วงแล้วด้วยเนี่ย อะไรกลับไปได้แล้วดึกแล้ว แล้วกลับได้แล้ว อย่าลืมนะ พรุ่งนี้พาไปตรวจด้วย She's like, แล้วทำไมต้องเป็นมุก ที่เป็นใคร เจ้านาย that's why. และนี่คือคำสั่งคุณนาย โอ๊ยพี่รัก It's something important to talk about. You can trust the person all you want, but it's always good to check out because maybe that person doesn't even know and things like that. So check it out. Use protection. But yeah, but at the same time, why don't it just go together at this point? You're like, you know what? I want to check. Let's go check together. So it makes it less like I don't trust you, but like let's just do this together kind of thing. Also because the other person might be thinking the same thing. It's like, well, if I'm getting it, why aren't you? That kind of whatever. Inspiring again. คุณต้องรัก นี่นายคงไม่ได้คิดว่าฉันจะให้นายขึ้นห้องฉันจริงๆใช่ไหม So what are you here for? นายอยากนอนห้องไหนก็นอน นายจะนอนโซฟาก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดนายอยากจะเข้าไปในห้องน้ำอ่ะ ก็เรื่องของนาย แต่นายห้ามเข้าห้องฉันเป็นอันขาด What's with the cold shoulder? ง่วงแล้ว ส่วนกระเป๋าอ่ะ ค่อยเอาขึ้นมาพรุ่งนี้ Someone's like, oh, we gotta start all over again. Nice view. That is a lovely kitchen. But he's a rich guy. I doubt he's got anything in his kitchen. Well, he does have a toaster and a blender. I mean, why would you expect anything in there? Like, he's been gone for 2 weeks. Oh, he's got a rice cooker, too. กินข้าวกันแล้วไงวะ กาแฟก็ยังดี ว่าไง มึงว่างงว่าไงเลยพี่ พี่อยู่ไหนเนี่ย กรุงเทพ ไอพี่
นี่มึงโดดขึ้นเรือตามพี่รักไปจริง พี่รู้ไหมเนี่ย คนเขาพูด Wait a second, he didn't even tell him he works for him. Like, before you leave, get your shit together and then go. พี่หนีตามพี่รักไป พี่รู้ไหมว่าเมื่อเช้าอ่ะ คนมาหาผมหน้าบ้านกี่คน ขนาดอยู่กอฝั่งตรงข้าม แม่งยังซิ่งเรือมาหาหน้าบ้านผมแต่เช้า ผมก็เหวอดิ ต่อให้พี่จะหิวเงินขนาดไหนนะ ผมก็เถียงเข้าไปว่า พี่ไม่ได้หิวขนาดนั้นเว้ย โอ้ย You're not that ทำ greedy. ไม I'm พี่ like, ไม่ well, พาผมไปด้วยเนี่ย ผมก็อยากไปเหมือนกันนะกรุงเทพเนี่ยนี่สรุปมึงโทรมาเนี่ยเพราะอยากให้กูพามาด้วย ดิโถอีเวน แล้วกลับเมื่อไหร่ ไม่รู้อ่ะ ยังไม่ได้กำหนดอ่ะ นี่พี่บ้าไปแล้วจริงๆเหรอวะพี่หมุด กูปกติดี ไอ้ปาล์มมึงไปบ้านกูหน่อยดิ เดี๋ยวกูจะบอกกูจะเอาอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวกูจะส่งที่อยู่ให้แล้วก็ส่งให้กูด้วย พี่อ่ะได้ดีแล้วก็ลืมผม เดี๋ยวกูโอนตังค์ให้ โอเคพี่ได้เลย so he literally went there without any, like, he just jumped on the boat, went with him มาแล้วกัน กูไปโรงพยาบาลก่อน to the hospital. ไหนว่าไม่ได้บ้าไง กูปกติ แต่ที่บ้านเนี้ยมีแมวขี้เศร้ากับหนูที่ระแวงอยู่2 We've got a snoozy cat and a paranoid. Oh, we had a snoozy cat, a paranoid mouse, and a dog who bites his own. Oh my gosh! And what's V? A fox? Oh gosh. Okay. แค่นี้แหละ What? Just ring the bell. What? Yeah. ผมไม่เอาคุณว่าตรงนี้คุณ Sorry, guys. อย่าใช้เครื่องนะ Fell off. งั้น Sorry, the phone decided to jump. พี่รักตื่นเดี๋ยวนี้เลยนะ พี่รักรีบไปประชุมนะ อย่างงงแงสิ Don't ตื่ whine. นเดี๋ยวนี้เลย โอ้แต่ว่านั่นมันก็แค่ขังข่าว แล้วพี่เขาตอนนี้ก็มีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้วด้วย So his friend used to แล้ว do มันก็ไม่เหมื this อนกันอยู่ดี พี่รักซื้อมาหาสมุท as จาก well ใต้ให้เขามาอยู่ด้วย นี่มันไม่ใช่แค่ขังข่าวแล้วนะคะ แล้วพี่รักต้องรับผิดชอบชีวิตใครก็ไม่รู้แถมไว้ใจได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ไข่มุก คนที่คอร์เนอร์ซื้อก็คือเมียมันตอนนี้ Whoa, wait a second. All right, so his parents didn't do too well with that relationship, but then his friend did the same thing, and I think this is Calm is the one that he's with. So it's like, wait, he was paying for him, and then they ended up getting married. So there is hope. So he's like not. That's why he's probably not opposed to it. So he's like, yeah, it could go one way, it could go the other, but he doesn't believe in love. So but Moot's like, well, it worked for them, so why not for me? So right, okay, yeah. Cool. All right. That was shocking. แล้วพี่รักคิดว่ามหาสมุทรจะเป็นตัวจริงของพี่เหรอคะ เปล่า No, don't say that. พี่ตัดสินใจไปแล้ว หรือมุกจะบอกว่าพี่คิดผิดเหรอ แล้วพี่รักจะทำยังไงต่อ What? Don't just look. His expression is great. Like, what is that? What? Just don't leave me hanging. เดี๋ยวอัปเดตตารางงานให้พี่ด้วยนะ ได้ค่ะ เอาวันนี้เลยไหมคะ ใบตรวจสุขภาพอยู่บนโต๊ะนะครับ Alright. What's the smirk? ดูเป็นด้วยเหรอ ไม่เป็นมูก็เคยตรวจสุขภาพ ผมปลอดโรคครับ เอาไว้กระดุมยางหมด Oh my! I love his face. He's like,
Okay. I'm getting too hyper here, am I? His face is like, oh, well, you know, we could do without it if we run out. He's like, okay, sorry guys. I'm okay. ไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นรู้เลยว่าทำไมพี่รัก No idea what it means. Oh my gosh, look at his face. His expression is everything. Like, he's so like, oh, now he's fantasizing. Okay, I'm okay. She's like, no. เอาไว้ครั้งหน้าเนี่ย ลองแบบไม่มีถุงยางบ้างไหม ทำแบบนั้นไม่ผ่านเลยนะนี่แล้วใครเขาให้เอาเรื่องแบบนี้มาพูดกันฮะพอแล้วหยาบคายที่สุดเลย Oh my god, look at his face. He's just fantasizing. แล้วน้องที่ไหนอยากจะมา She's like, I don't want to hear this. พี่รักดูดิพี่รัก He's คิด like, ดีๆนะว่าพี่รักจะเอาคนแบบนี้มาอยู่ด้วยเนี่ยดูเขาพูดกับมุกดิ ผมพูดกับคุณต้องรัก ไม่ได้พูดกับคุณ หน่อย หน่อยนี่มันนิสัยแย่ ครั้งหน้าลองดูก็ได้นะ Even fantasizing, like, you know, yeah, that's. Oh my god. Oh my gosh. Okay, I need to go. Oh my gosh, I need to calm down. Oh, this scene is. Oh, come on, I straightened the hair for a reason. Okay. I'm okay, guys. It's fine. ไม่รู้เลยทั้งนั้น Nothing. Nothing. วันนี้จะต้องเช็คเอกสารสัญญาภาษาอังกฤษทั้งหมดสรุปส่งให้พี่รักจะต้องโทรคุยกับ He's like, get out so we can try it. คนจีนที่มีลายเส้นคมๆแต่ว่าเกาหลีก็น่ารักดีเหมือนกันโอ๊ยงงไปหมดแล้ว พี่ไปอาบน้ำแหละ ร้อนนะ พี่รักอย่าเพิ่งเฮ้ยนี่คุณใครให้คุณใช้หัว I mean, how they're gonna eat otherwise? ไม่ให้ผมใช้ไฟเนี่ย ให้กินหมูดิบด้วยไง ไม่เคยได้ยินหรอ ว่าคนกินหมูดิบแล้วหูดับอ่ะ ไม่ใช่แล้วใครเขา I would have been more worried about the tapeworms, you know? หมายถึงว่าแล้วทำไมไม่สั่งเข้ามา ทำเองมันถูกกว่า I'm with that. Like, we order maybe 2 times a month out, or we'll go out and eat. But for the most part, we cook because we're Italian, so we cook. And that's one of the upselling of this apartment was the size of the kitchen. I was like, yes, an actual stove, an actual cupboards, and there's a pantry and a side and a fridge that's at least my height. Because usually they're like, here's a mini fridge, and I'm like, who the heck does anything with a mini fridge? Like the freezer space that's like this big. I'm all like, I can't even make ice out of that. And then you know you can even put like some soda in the fridge because it's full. And then you're like, whoa, because. The last apartment we lived into was a studio, my sister and I. We were sharing a studio. It was a tiny little place. And so you come in, you have bathroom, the tiny little kitchen, and then my sister's bed, the closet in between us, my bed, big window, dresser with the TV on top, and a little tiny little table right there. And that was the entire apartment. And that was for 3 years, 2 of which were in lockdown because it was COVID. And here in England, it was 2 years long. Because we would get like 6 months, and then we're like, hey, we're free 2 months in, and then we're like, now we're going back to lockdown for 4 months, and then a few months in, and we're like, now we got to go back and lockdown again. So that's 6 months later. So I was like, it was a horrible experience because then you had this tiny little fridge, you couldn't buy any stock, and then because of Brexit and COVID all at once, and it was like the supermarkets were empty, so you got to kind of stock up, but you couldn't stock up because you didn't have a fridge, and it was like, oh my gosh, that was horrible. Never again. So this apartment got a kitchen.
I'm gonna cook, and it's great because when you're out of money, you're like, yeah, just some pasta with butter, and you're fine. when you need, which was hard to do in the other place, also because you only had like 2 burners, and so trying to make pasta, and then it takes so long because it's electric stoves. Electric stoves just take so long, and people are like, it's the same thing. No, it isn't. Anyway, spiraling out of control again. I need to. All right, I'm very hyper today. I'm very excited. Okay. And he said, let's try. Okay. โอ้ยพี่รักเขาไม่กินอาหารแบบนี้ ทำไมคุณ อาหารมันก็อาหารเหมือนกันนั่นแหละ นี่ทำไม คุณต้องรักกินน้ำมันแทนอาหารหรือไง อ่านทั้งหมดนี่ไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามค่ะ อะไรครับ ข้อตกลงการอยู่ร่วมกันระหว่างพี่รักกับคุณ So it's like the sugar baby, sugar mommy, little daddy type of contract. Just important to have it written down, clear rules, limits, everything. คุณมุกยอมรับผมแล้วเหรอครับ No. I knew it. แต่พี่รักตัดสินใจแล้วค่ะ สัญญาฉบับนี้จะสิ้นสุดตามที่คุณต้องการ อันนี้หมายถึงความสัมพันธ์ของผมกับคุณต้องรักใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ Where's he going? แล้วถ้าผมบอกว่าผมไม่ไปล่ะครับ That's why there's a contract, so, ไม่ได้ มันกำหนดเอาไว้แล้วค่ะ อย่างนี้ก็ ถ้าคุณต้องรักเบื่อผมเมื่อไหร่ ก็เขี่ยวผม I mean, he is paying for you, so. เข้าใจถูกแล้วค่ะ ถ้านอกเหนือจากข้อกำหนดที่บังคับเนี่ย มุกแก้ให้คุณได้ทุกอย่างเลยนะคะ พี่รักบอกว่าถ้าคุณอยากเรียนพี่รักก็จะส่งคุณเรียน ถ้าคุณอยากทำอะไรก็บอกได้เลยค่ะ พี่รักจะสนับสนุนทุกอย่าง เพียงแต่ในส่วนของข้อบังคับเนี่ย คุณห้ามละเลยเด็ดขาด โดยเฉพาะเรื่องห้ามมีความรัก ตกลงดันมันครับ Forbids love. Seriously? งั้นต่อเลยนะคะ พี่รักอยากรู้ว่าคุณอยากได้ค่าตอบแทนเท่าไหร่ เป็นรายเดือนหรือว่ารายสัปดาห์ แล้วก็เบื้องต้นเนี่ยพี่รักเสนอเงินเป็นรายเดือนค่ะ ไม่รวมค่ากินค่าอยู่ แล้วก็ถ้าคุณอยากได้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถบอกได้ตลอดเลยนะคะ ในส่วนของค่าใช้จ่ายตรงนี้เนี่ยก็จะไม่รวมกับเงินเดือนที่คุณจะได้รับแน่นอน เป็นนักเขียนนี่รายได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับ พี่รักไม่ได้เป็นแค่นักเขียนค่ะ แต่ว่ามีรายรับจากทางอื่นอีกหลายทาง ฉันก็แค่รวยอะ It's like, I'm just rich. ลำพังแค่ค่าเขียนนิยายอะไม่ได้ทำให้ฉันมีตังค์ขนาดนั้นหรอก อย่างมากก็ได้แค่100,000 I mean, 200,000 hold up. 100 to 200K. That is a dream. Like, seriously, a dream. I gotta start writing. Because I write just like I talk, which is all over the place. Because I've been... I know because I've been told that in university. I was told from one of the professors that I could never be accused of plagiarism because of the way I write. And I was like, what does that mean? It's like, oh, you write like you speak. And I'm like, what does that mean? She was like, no, it's like, it's very you. And I was like, I kind of like read the paragraph from the book and just rewrote it. Like, I paraphrased it. I was just plagiarism all over the place, whatever. But all right, then I mean, because obviously you're doing your own research and things like that, and you're reading it and you're understanding it, so you're writing in your own words. So technically, it's not wrong, but at the same time, I write like I speak. Like it's the way, and I've been told this before since I was in elementary school that I have a very weird way of expressing myself. But do I? I don't feel like I do, and I don't understand it. But whatever. Anyway, but 100 to 200K. Oh my God, just 100K. I'm like a third into that, like in salary wise, on that level. Like, who earns like that much money? Like that would be awesome. But like the average job does not pay that. Thankfully, I'm not a minimum wage jobs. I do office jobs, so that's salary. But like seriously,
100K, that would be awesome. Would be awesome. I could actually possibly buy a house eventually. Like, that's never gonna happen, you know. I'm more worried about my retirement. ยิ่งเดี๋ยวนี้นะ มีพวกนักเขียนใหม่ๆออกมา ได้เงินเยอะกว่าฉันอีก Okay, that's why he got up and left. แล้วคุณให้ผมเยอะขนาดนี้ทำไม ฉันไม่ได้มีรายได้แค่จากการขายนิยาย That's what she just said. ก็ที่สำคัญน่ะฉันรวยอยู่แล้ว I was already rich, so. ว่าไง นายอยากได้เท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่ก็ได้ ตามที่คุณกำหนดเลย งั้นก็ตกลงตามนั้น คราวนี้ได้เป็นชูการ์แดดดี้เต็มตัวแล้ว โอ้ย Last night. ทำไงดีเนี่ย โอ้ย พี่วีทำไงดี พี่รักซื้อผู้ชายกับผมอะ หรอ ของฝากรอบนี้แปลก What unusual souvenir. อันนี้มันไม่ขำเลยนะพี่วี เป็นผู้ชายแบบผู้ชายจริงๆอะ ตัวเป็นๆแบบ Supposed to be a ว่า fake man. ผู้ชายมีแขนมีขา He would still be a man without arms and legs. พี่วีไม่ตลกเลยนะ อ่ะ พี่ตั้งใจฟังแล้วยังไง หลังจากที่มุกไปรับเอลักที่สนามบิน มันก็โผล่มาเซอร์ไพรส์แล้วบอกว่านี่ผู้ชายที่พี่พามา งั้นปะ Basically. He's like, yeah, I brought him along. It's my souvenir. โอ้ยนี่เรื่องนี้มันไม่ขำเลยนะพี่วี เขาเป็นใครก็ไม่รู้ มาจากที่ไหนก็ไม่รู้ นิสัยเป็นยังไงก็ไม่รู้ แล้วถ้าเขาทำร้ายพี่รักขึ้นมา That is something to be worried about. นี่มุกปล่อยให้เขาอยู่ด้วยกันสองคนแบบนี้มุกเป็นห่วงอ่ะ เอลักเอาเขาเข้าบ้านเหรอ อ๋อไม่รู้จะทำไงแล้วเนี่ย She's like, oh no, this is love. Come on. พี่ต้องไปเจอซะหน่อย งั้นเอาเป็นพรุ่งนี้หลังเลิกกองแล้วกันนะ เฮ้ค่ะ นั่นไอวีเพื่อนฉันเอง ผมมหาสมุทรครับ สวัสดีค่ะ เด็กของเสียต้องรัก ตอนนี้ฉายาเป็นแบบนั้นแล้วเหรอครับ หรือว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ ต้องเรียกว่าเด็กเสีย ต้องรับถึงจะถูก ตาถึงนี่แก ขอบคุณครับ อันที่จริงก็รู้ครับ ว่าพอมีของดี ไม่เห็นจะดีตรงไหนเลย โอ้อิจฉาที่โดนแย่งพี่ชายสุดที่รัก ไม่เกี่ยวสักหน่อย นี่ อย่าเสียใจไปเลยมุก ผู้หญิงเราไม่มีขาที่สามเนี่ยก็ลำบากหน่อยนะ พี่วี พี่รักดูพี่วีดิ พี่วีแกล้งมุกอีกแล้วอ่ะ It's like, no. ไอวีก็พูดถูกนะมุก พี่รักมุกนะ แต่ตราบใดที่มุกไม่มี พี่ก็คงรักมุกแบบอื่นไม่ได้ พี่รัก It's like you're missing มุก something. ไม่ได้คิดกับพี่รักแบบนั้นสักหน่อย เห็นมุกเป็นเหยื่อเหรอหมอ Obviously. งั้นแปลว่า คุณต้องรักก็รักผมได้สิครับ The silence is kind of like, เพราะผมมีไอ้นั่น คุณต้องรัก ก็รักผมได้สิครับ he's like, yeah, I'm all for it. รักผมเนี่ย ง่ายกว่าทิ้งนะครับ Is it? ว่าไงครับ ไร้สาระ
because he's afraid of love, basically. เพอเจอร์ ฝันดีนะครับ Mm. ผมถามอะไรหน่อยสิครับ พี่ไม่ขายเพื่อนกิน ผมก็ไม่ใช้วิธีรัดครับ อ่ะ ถามมา ผมอยากซื้อเสื้อผ้า แนะนำหน่อยได้ไหมครับ ผมไม่ได้เอาอะไรมาเลย Literally jumped off on the boat, right? ไม่ยอมผมเข้าห้องคุณต้องรัก ผมก็เลยยืมอะไรไม่ได้เลย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับมุกด้วย แล้วถ้าผมเน่าตายขึ้นมาเนี่ยทำไง แล้วทำไมไม่บอก แล้วบอกจะซื้อให้เหรอ อ๋อหน้าที่เลย ไม่ใช่ It's not. นี่ทำไมทุกคนคิดว่าหน้าที่นี้ Right. ต้องทำทุกอย่างแม้กระทั่งไปซื้อเสื้อผ้าให้ผู้ชายของเจ้านายด้วย มันไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่ She's like, it's not. It's not. งกพรุ่งนี้ป้ายหมาสมุทร She's like, what? ค่ะ ก็ถ้าเกิดไม่ใช่มุกแล้วจะเป็นใครอ่ะ ในสัญญา มุกก็เขียนไว้เอง ว่าพี่เนี่ยจะต้องดูแลความเป็นอยู่ของมหาสมุทรหรือมุกจะให้พี่ไปซื้อเอง You should technically do that, but hey. ตกลงตามนี้ ส่วนในวี ถ้าเกิดมึงอยากกลับบ้าน ก็กลับเลยกูง่วงแล้ว ได้ เดี๋ยวครับ อะไรอีก ผมขอ ของเกงในด้วยครับ I mean, I thought that was implied. เกงในอะนะ I mean, like, what would you put, like, he's on, what, one pair of underwear? กางเกงใน กางเกงใน Why is it so shocking? Also, why is it such a problem to buy men's clothing? You know, you just go to a store and you just buy them, you know? It's not like it's embarrassing. I mean, I don't know. I just... Like, why is it that embarrassing? And, like, underwear, it was kind of implied. He needs clothes, you know? Literally, he's got whatever he's got on his back. He just jumped on a boat and that was it. Like, how was it? Whatever. Stop spiraling. Stop spiraling. V is like, yes, this is awesome. กางเกงในนะ Underwear. กางเกงในฉันต้องซื้อแกด้วยเนี่ย ฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวกางเกงในได้ไหม Anything but underwear. Why? พี่ว่าง เดี๋ยวไปเป็นเพื่อนนะ ผมเซ็นเสร็จแล้วครับ เท่านี้ ผมก็เป็นของคุณแล้ว ผมอยากคุยเรื่องข้อตกลง มันน้อยไปเหรอ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่เรื่องเงิน To be fair, no offense, but like, it never seems to be about it because he's all like, whatever you want to pay me, it's fine, it's fine. Like, he doesn't care how much it is. So obviously, it's never been about that, but whatever. ไม่ผิด ระหว่างเราสองคน จะมีแค่ข้อตกลง ไม่มีอะไรมากกว่านั้นใช่ไหมครับ นายพูดเรื่องนี้ขึ้นมาก็ดีแหละ นายจะไปพูดแบบนั้นทำไมอ่ะ ฉันบอกนายแล้วใช่ปะว่าฉันไม่เชื่อเรื่องความรัก ไม่สนใจ ไม่ศรัทธา ไม่คิดด้วยซ้ำว่ามันมีอยู่จริงอ่ะ นายจะไปบอกทำนองให้ฉันรักนาย นายรักฉันทำไมอ่ะ มันไม่มีประโยชน์ เรื่องระหว่างเราอ่ะ มันไม่มีอะไรไปมากกว่าเซ็กหรอก ฉัน คือ ใช่ครับ ผมรู้ รู้ว่าคุณไม่เชื่อเรื่องความรัก แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่า ผมไม่เชื่อนี่ครับ คุณจะกำหนดอะไรก็ได้
จะจ่ายผมเท่าไหร่ก็ได้ จะให้ผมทำอะไรก็ได้ แต่สิ่งที่คุณกำหนดในกระดาษไม่ได้ และเป็นสิ่งที่คุณต้องรู้ ก่อนเราจะเริ่มความสัมพันธ์แบบใหม่นี้ คุณห้ามไม่ให้ผมรักคุณไม่ได้ แต่ฉันไม่มีทางรักนาย ครับ ผมรู้ แต่คุณก็ห้ามผมไม่ได้เหมือนกัน He's basically declaring that he likes มั him. นเป็นเรื่องที่ผมต้องเตือนคุณ ก่อนผมจะเริ่มทำอะไรแบบจริงจัง Yeah. คงจะจูบได้นะครับ ในสัญญาไม่ได้ห้ามเอาไว้ แต่ห้ามทำสิ่งที่ฉันไม่ชอบ You don't like it? แล้วชอบไหมล่ะครับ Did you? And he's like, damn, can't say anything ใช้งาน against เมื่อไหร่ it. ก็บอกนะครับ จะทำให้เต็มที่เลยครับ ว่างๆ เนี่ย เก็บเรื่องที่ผมพูดไปคิดดูนะครับ ไม่เอา Worth a shot. นายจะมาบังคับฉันไม่ได้ ความรักบ้าเลยวะ แกะกันทั้งวันมันก็ยิ่งจะฟุ้งซ่านอย่าเล่นงี้เลยนะเธอ That's rocks. จะซื้อตัวนั้นเหรอ ทำไมอ่ะ มุกซื้อแบบนี้ให้พี่รักประจำเลยนะ Yeah, that's a different kind of แต่ person. นี่มุกซื้อให้ใคร เอาว่ะ นี่เลย Why is she shopping for rock? I would imagine he'd go out. มุกลืมไปหรือเปล่า ว่าต้องซื้อเจ้านี่ พี่วีพี่วีค่ะ ขอบคุณค่ะใช่ค่ะ Oh, who's this now? Is she a journalist to go against P? Well, then she does want the rumors, but then they are buying clothes for a guy, so maybe. น้องคะ คือว่าผู้หญิงคนสองคนเมื่อกี้ค่ะ เขาซื้ออะไรกันเหรอคะ เสื้อยืดกางเกงยีนแจ็คเก็ตพวกเสื้อผ้าผู้ชายอะค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ อ๋อ คือพี่อยากรู้ว่าเขาซื้อตัวไหนอะค่ะ เมื่อกี้คุณวีแล้วก็พาใช่ไหมคะ พาไปดูหน่อยสิเขาซื้อตัวไหนบ้างอะ ได้ค่ะเชิญทางนี้ค่ะ So is that going to cause trouble? Oh, come on! What do you mean it's over? Ugh, I'm not ready for it to end just like that. Oh gosh, it's too early. It's fine. The silence is killing me. Like what? What? Ah. Don't like silence. My mind just goes crazy. There's too much shit going on in it. นายทำอะไรอะ อาบน้ำอยู่ครับ What? You're obviously ก็ cooking. เห็นอยู่ว่าทอดไข่ Okay, it was just sarcasm. แล้วคุณล่ะ ลงมาทำไมครับ ซักผ้า อย่างคุณนี่ทำเองเป็นด้วย ฉันหิว อ๋อ
โมหิวนี่เอง Angry. กินไหมครับ ไม่ ฉันไม่กินของนาย Ah? วันนี้ไม่กินผมก็ดีแล้ว Then you're saying no. ผมไม่มีอะไรให้กินเหมือนกัน เหนื่อยจะแย่ ส่วนคนอะกินนี่แทนครับ ฉันไม่ได้หมายถึง ของนายสักหน่อย กินเถอะครับ ถึงกินหมดก่อนนะ แล้วนายอ่ะ ผมว่าจะทำใหม่อยู่พอดี ผมว่าอันนี้มันจืดไปหน่อย I did it up. Oh my gosh. He cooks for him. ทานเถอะครับ คุณมุกบอกว่าคุณไม่ทานเผ็ด อันนี้ไม่เผ็ด เอาไว้อิ่มแล้วเนี่ย ค่อยโมโหผม ระวังร้อนนะครับ It's cute how he's doing it. Like, that's how you should prepare eggs. Before you put them on the hot pan, it just starts cooking instantly. Open them up in a little bowl so that you don't have the shells. อร่อยแล้วสิ The piano version of the song is it's cute. ก็ พอใช้ได้ It's alright. He's smiling. Oh, they're so sweet. I love them. Oh, it's so weird. ใครมาเด็กกับนาย ในนิยายของคุณที่ผมหยิบมาอ่านเมื่อคืน พระเอกพามากินข้าว เดินซื้อของด้วยกัน แล้วบอกว่า ก็ นี่ ระ คือ เต้ การเดทหรือว่าต้องมีจุ๊บด้วยครับ ถึงจะครบสูตร มุกลุกดีกว่า พี่บอกให้พัก ก็คือพัก พี่วีเลิกแกล้งมุกสักที พี่วีไม่รู้อะไรเลยอะ ผมสน เพราะคุณคือคนที่ผมแคร์ Gosh. So this episode was hilarious. It's like, we should try that. And he's like, yeah. Okay, I gotta get over that part. Okay, anyway. So Mook came to live with them, made a contract, their sugar daddy and sugar baby, and we'll see, because Connor and Con had the same relationship and it worked for them because now they're married, but his parents did not, so he still doesn't believe in love. But Mook's like, yeah, I can fall in love, but I'll make you fall in love, basically. Like, he's gonna okay. Getting hyper. Almost halfway through the series because there's 10 episodes plus a special, so like we're at episode 4, now we're gonna start with 5. Oh my gosh. So yeah, so I'm gonna take a little break and then we're gonna go to episode 5. So see you guys.